أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Йижарий, вежарий, Кавказ организацин цӀарах, хӀокху юкъахь дакъа мел лоцуш волчун цӀарах массеран а хӀара тӀебеана мархин бутт Дала декъал бойла. Дала хӀокху мархин баттахь къиношна гечдина, шен къинхетам совбаьккхинчех дойла вай дерриш а шен. Вайна ма-хаъара, хӀокху мархин баттана леррина чохь бохкучарна юучуьнца, молчуьнца кхо накъостар дар, иштта и проект яра вай дӀакхайкхийна, марха лацийта а, дастийта а аьлла. Цу тӀехь и проект вай хӀинца сацийна яц, тӀаккха дуккха а нахана Делан пурбанца шоьгара иштта и бахьанаш долуша, гӀо-накъосталла хилар бахьана долуша, царна дуккхана рицкъанаш дӀа а кхачийна вай, тӀаккха хӀинца а хӀора дийнахь дӀатуьссуш, тӀаккха хӀора дийнахь керла-керла хьан тӀебетталуш, дуккха а хьан гучубуьйлуш бу и чохь бохкуш болу нах. Оцу хӀуманна а хӀокху организаци вай иштта вовшийн орцах а дойла, вай динарг бен шен кхин цхьа а тӀедогӀуш хӀума дац, цундела массаьрга а юха а дагадоккхуш хӀокху мархин баттана шайн сагӀанехь, закат даларехь, муьлхха агӀо аша деш долу накъосталла а вай оцу чохь бохкучарна дӀакхачош ду. И нах ледар ца буьтуш, царна гӀо-накъосталла дар дехар ду, тӀаккха цаьргара а хьакхоьхьуш долу хабарша хӀоранга цхьа вай уьш чу диллина дӀакхачо йиш яцахь а, делахь а шайгара доккха салам-маршалла ло шайна дина долу гӀо-накъосталла, хӀара инзаре доккха хӀума ду аша динарг. АллахӀа къобалдойла, АллахӀа ялсаманица кхаъ боккхийла шоьга бохуша, шаьш диц ца дарха, цунах боккха кхаъ хилла хьийзаш бу цу чохь болу и вай нах буй. ТӀаккха таханлерчу дийнахьа царна цу чохь юучуьнца, молчуьнца шайна гӀело яра аьлла ца Ӏаш, марханаш кхобуш бу уьш. Оцу тӀехь царна цу чохь луш йолу яа хӀума, я и елча а, лартӀахь ерг нисъелча а, и марха дастарца а, я лацийтарца а нисйина луш яц и, цу тӀехь вай деш долу накъосталла царна къаьсттина доккха гӀо-накъосталла нислуш ду. Оцу хӀуманна дерриге а вай цхьа ойла а йина, вай тахана маршонехь ду уьш, цхьа массо а агӀора, гӀазкхийн маттахь аьлча дуй, притеснённый бу-кх уьш дуй, юучуьнца, молчуьнца, кхидолчуьнца, массо а хӀуманах дӀахадийна. Оцу нахана дина долу гӀо-накъосталла, сагӀа, иза Далла гергахь чӀогӀа деза хир долуш ду иза. СагӀано, хино цӀе ма яйара къинош дӀахьулдеш, къинойх стаг дӀацӀанвеш, иштта деза лерина а ду и сагӀа. ТӀаккха и сагӀа цомгуш стагана дарбан иштта бахьана хӀуттуш ду иза. Дуккха а хӀуманна оцу сагӀин дозалла дукха дийцина ду хьадисашкахь, аяташкахь. Оцу хӀуманна массо а вайга цхьа дехар дара, хӀинца а юха ца довлуша, шайн ницкъ кхачар барамехь, шайн аьттоне хьаьжжина аша гӀо-накъосталла дичи, цу нахана вайгахула Дала мукъалахь и дӀакхачо некъаш ду вай, Дала хьадиллина дуккха а некъаш ду. Оцу агӀора вайга далург вай дийр ду, вай цхьа бахьанаш лелийчхьана АллахӀа рицкъанаш доцуш буьтур бац уьш, иншааллахӀ. Массаьрга дехар ду, и шайн сагӀа далар, тӀаккха закат далар, оцу хӀуманна цхьа тӀаьхьа ца тоьттуш аша, цхьа де хьалха и дичи, вайга цхьа де хьалха дӀакхачало иза. Цхьа де хьалха дӀакхачи, цхьа де хьалха шен марха лацарна а, дастарна а амал бало цаьрга. Иштта цхьа цомгуш болуш, туберкулез цамгарш йолуш, кхечу агӀор цамгарш йолуш, инвалидаш болуш, иштта нах бу цу чохь. Царна уьш вай дӀакъастийна бац Дала мукъалахь, царна юучуьнца, молчуьнца вайга далуш долу накъосталла дан иштта нийят долуш ду вай. Уггаре хьалха и марханаш деш, хьалха теттина марханаш доцуш уьш бара вай. Делахь оцу бисинчарна вайга далуш долу накъосталла и дийр долуш, иншааллахӀ, и оцу тӀехь иштта сацам хилла а бу вай. Цунна массаьрга а дехар ду, хӀора хӀокху юкъахь хӀара кхайкхам дӀа мел хезаш волчуьнга, шайн оцу сагӀанехь шаьш доккхуш долу дуй, сихо яра оцу хӀуманна а тхуна орцах довлар, тхоьца а дакъа лацар. АллахӀа диканца бекхам бойла, Дала аша доккхуш долу сагӀа, вай мел деш долу Ӏибадат къобалдойла вай. Дала диканах садохийла вай, Дала кхана догӀуш къематдийнахь шена дуьхьал хӀиттинчу дийнахьа юьхькӀайча а долуш нисдойла вай дерриш а. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.